Það er komið afgjæsti mínum, hann er löngu landstektur og það er gustað á hann síðan var krakki. Í dag hlaut hann annað tvekja hæstu styrkja úr kvikmyndasjóði. Bjóðum velkominn Hrafn Gunnlaugsson. Blessaður Hrafn og velkomin. Þakka þér fyrir. Byrja á því að óska til hamingju með styrkinn sem var hlaust í dag. Já, þakka þér fyrir það. Er þetta til að gera enn eina víkingamynd? Nei, nú er það benskubrekkin. Er komið röðin að þeim? Það er komið röðin að sveitinni því að ég var í sveit og, og æskunni. Og gera barnamynd. Já, og skemmtilega, létta. Já, þetta er... Það er alltaf gaman að vera ungur þá. Er ekki þitt líf búið að vera meira minna eitt ævintýri? Ég er nú búinn að vera hans í ungu lengi, sko. Já, við segja það. Það sé að maður hafi ekki gleymt að eldast bara. Jó, en frá því að leiður okkar skildu hér á sjónvarpinu, að þá er nú staðið í ströngu. Hvað eru helst verið að gera fyrir utan hvíta vingin? Já, þessa dagana þá hef ég verið að ganga frá lítilli mynd sem heitir Allt gott. Og Davíð Oddsson hefur skrifað handritað. Hún gerist á Selfossi og fjallar tvo litla 7 og 8 ára stráka. Er það Davíð og Þorsteinn? Já, menn geta lagt í það ábyggja límsan skilning en, þetta er ungi menn sem hugsa hátt. Verður þú sýnd fyrir sjónvarpinu? Á... Já, ég býst hún verið sýnd mjög fljótlega í sjónvarpinu, hún er gerð fyrir sjónvarpinu. En þú er hatt mikið að gera, Hrafn, þykistu vita, en saknar ekki samt menntaskóla árana þegar þú byrjaðir að kveða og fórst að láta kveða að þér mjög mikið? Ég veit það nú ekki, sko, það kannski sem er skemmtilegt við menntaskóla árin er það að á þeim árum er allt gerlegt sem ógerlegt er. Reynslan er ekki búin að kenna manni það að þessi ýmsi hluti sem að maður þarf að hugsa tvisvar og svo fram. Þín kynslóð sem var í menntaskólanum með þér hafði nána sína hugmyndafræði ekki rétt og allir þóttust vera skáld. Var þetta svona glaður táradalur? Nei, það sem var nú helst að var það sko þegar við vorum að hermettir þessum stór skáldum að engin okkar var með berkla. Vantað inn. Já, við vorum svona leika held ég aðalega, við vorum mest að leika stórskáld. En voruð þið ekki ákaflega gáfaður og miklu snillingar á þessum árum? Þetta þessi ár sem ég er í menntaskóla voru dálítið sérstök að þýleita að þetta er svona áður en að menn gerast mjög pólitískir í menntaskóla. Menn voru mest að ræða bókmenntir, Joyce, Proust, Dostojevski, Eliot, ég held að menn hafi lært hann utan að. En samt held ég að það hafi nú verið mest að menn lásu svona aftast á bækurnar hvað þær fjölluðu og þótt svo að lesa þær og rættu þær. Og það er einmitt úr þessu umhverfi sem að þú verður landsfrægur, getum við sagt, að úr þessu umhverfi sprettur útvarp Matthildur, þetta vinsæla útvarp. Af hverju og hvers vegna? Já, okkur vantaði vinnu og þetta var ósköp þægilegt að vera svona að reyta sér einhverja 5 ára brandara. Húmarun ykkar á þessum árum, hann fjall beint í þjóðina. Já, ég hugsa þetta hefur nú verið sko húmor fram að þessu, held ég hafi byggst mikið á því að menn væri fullir og væri eitthvað að klæmast. Það var svona þessi húmortíska sem var í gangi en eiginlega það var engin fullur í okkar þáttum og engin eitt að klæmast. Þetta var eiginlega fyndni sem gekk út og það veri ekkit fyndin. En þegar þú allir mjög gaman að þessu sjálfar, þú, Davíð og Þórarinn. Já, annars hefði ekki verið að þessu, þetta var svona benskubrök eins og sagt að vera að skemmta sig þetta. Við höfum látið allt og hátíðlegir, segir ég, þú er svo gler fýt hérna hjá mér. Ég var ekki. Þú varst alveg að... Dóttir mín sagðist alltaf að flytja heima en ég mætti þessum föllum. Þú en ég veit að þú og þínir félagar, þið leiðu ykkur margt á þessum yngri árum, skulum við segja. Þú nú verður þú að nefna mér eitthvað dæmi grallararskapin í ykkur. Ég veit nú ekki hversu mikli grallarar við voru en það sem er einkennandi fyrir þessi ár og því fórst að tala hérna áðan og maður sakna kannski er það hvað maður var oft fljótur að framkvæma hlutin á þess að fáa mikið eftirþöngu. Ég mændi einu sinni voru við Vilmundur heitinn Gylfason að labba niður höfn og sáum það dronning Alexander Rýne. Hún var á leiðinni til Færeyja og við fórum komnir um borð rétt og eftir fórum til Færeyja og það var Ólafsvaka og við slófum upp tjaldi í grænasta lundi Þórshafnar við læk og settist þeirna læk og burstum tennurnar og sögðum matubur þessum læk en svo fengum við skýringa á því að hverju lundrum var svona grætt. Þetta var
Þetta var frárenslið frá sjúkrahúsinu í Þórshöfn. Þannig að ég held að við höfum en okkur verði ekki myndað, það var nú það furðulega. Nú, það hafa oft verið þig sem sextan mann skiptar skoðanir og við fórum á stúana og fengum álit fólks á hrafnunum. Nú skaltu halda þér. Gjörðu svo vel. Það eiginlega bara til eitt orð yfir Hrafn Gunnarsson. Hann er villimaður. Hann er eins konar orkuver og þar fer fram mikill orkubúskapur og hann er svona mikið knúinn áfram af einhverjum náttúrukrafti. Hrafn Gunnlaugsson er mjög hugmyndaríkur maður, geysilega hugmyndaríkur, sennilega einn hugmyndaríkasti maður sem ég hef kynst og margar hugmyndir hans eru stórgóðar, sumar stórbrotnar og hann framkvæmir þar. Aðrar hugmyndir Hrafns eru ekki eins góðar, sumar meiri sem slæmar og jafnvel hrikalegar og það sem verst er að hann framkvæmir þar líka. Hrafn var fyrirferða mikill. En afskaplega skemmtilegur og lifandi krakki og góður. Nína frænkast bjó í sama hús og við þegar hann var lítill og hann fór stundum niður á heimsækjana. Hún gaf hann þá kannski vínber eða brjósugur og þá sagði Hrafn takk og einn handa mömmu litlu. Ef þú ætlar að vinna með Hrafni í kvikmynd, hvort sem þú ert leikari eða annar starfsmaður, þá verður að þurrka út eina setningu sem er mjög algeng á Íslandi. Og það er setningin, þetta er ekki hægt. Miður. Þú verður bara að gleyma þessari setningu úr málinu vegna þess að ef þú gerir það ekki þá getur ekki unni með Hrafni. Hrafn er vissulega óvenjulegur maður og það sem einkennir hann kannski öðru fremur er að hann hefur óvenjulega auðugt ímyndunarafl og hann hefur dirsku til að koma hugmyndu sínum í framkvæmd. Hann leikur þá gjarnan fyrir mann nokkra kvikmyndir eða eitthvað sem hann er nýbúinn að taka þátt í. Ég man til dæmis einu svona leik fyrir mig heilan útvarsráðsfund og var sjálfur allir karakterarnir. Sem leikstjóri þá finnst mér hans helsti kostur og kannski hans helsti galli líka, ég veit það ekki, mér finnst það vera kostur, það er svona þetta brjálæði í honum. Hann er leikstjóri, hann leikstýrir, hann tekur mann og kristir mann daldið og mér finnst svoleiðis vinnubrögð mjög skemmtileg, mjög gott að vinna með svona leikstjóra. Ég hrafnaði alltaf ótrúlegt ímyndunarafl. Til að mynda það var hann í sveit í Skálaugum á hverju sumri sem krakki og sögurnar og sveitinni það rentust alltaf allan veturinn. Ég verð að nota þetta orð vision sem hann hefur bara hér. Hann er búinn að skapa sér þetta sterka myndmál og hann fylgir því alveg án undanbragða. Já, hann er kröftugur og óhræddur. Hann er jafnframt mjög skipulagður í vinnubrögðum þó svo að það virðist kannski ekki mjög augljóst. Hrafn Gunnarsson er maður mótsagna, andstæðna. Hann getur verið góður og skemmtilegur félagi og þannig hef ég kynst honum. Hann býr yfir lítillæti en hann getur líka búið yfir miklum hroka og beitt fólk yfirgangi, sést ekki fyrir í mannlegum samskiptum alltaf, þannig að hann býr yfir kostum og líka göllum, sem er mjög stórum. Ég er nú þeirra skoðunar að það sé ekki mjög auðvelt fyrir hörundsárt fólk að umgangast hann. Maður er alltaf að hitta fólk sem alltaf því hatar hann. Það hefur oft kynst einhverri mynd af manninum sem að birtist bara í fjölmiðlum og umtali og kann að einhverju leiti að staða því að hann er að mörguleiti þeirra gerðar að hann passar ekki mjög vel inn í svona lítið þjóðfélag eins og við höfum hér. Ég man eftir smá að ekki einu sinni þá hérna áttuður að setja upp leiklit í skólanum. Þá var hérna eitthvað, já, sem cirka 12 ára gamall. Og pappið er að samti smá leikrit sem að þau ætlaði að taka. Og svo fannst þetta góðu mynd að ég hérna segði nú kannski pínlítið til. Og það var samþykkt. Og þetta var tómi strákar. Þetta voru, þeir áttu að leika dýr, mís og ketti og ýmislegt. Svo koma þessir litlu herramenn og heilsa afskaplega pent og fara skónum.
Og þetta gekk ágætla æfingin. Svo kvöldi þá spyr pappas, já, hvernig gekk nú æfingin? Hún gekk bara ágætlega og mamma var bara ekkert feimið við strákana. Ég held að nætti að hvíla sig aðeins á þessum sögulegu myndum. Þeirri periódu, ég held að hann sé komin á einhver svona tímamót, hann mætti koma að því aftur. En ég held að nætti að gera eina nútímalegri mynd. Já, ég vona að ég verði til þess að upplifa Hrafn Gunnlaugsson sem gamla mann og helst að vera með honum á elliheimili, ég held að verði brjálað fjör. Það er að kláma fyrir þetta. Jú, þetta var nú svona fróðulegt á margar hátt, mér datt í hug í sambandi við það sem hann Ögmundur sagði, að þegar ég kom inn í dag þessari stofnun, eins og þú manns kannski eftir, þá hérna þá var þetta raun og veru afskaplega afturhaldsöm stofnun og gömul. Hér voru bara þrír upptökustjórar og var alltaf nokkuð leið fyrir nýjan mann að komast inn í húsið og ég tók mig til að braut þetta form upp. Ég bauð út dagskrárgerðina til einkafyrirtækja, ég opnaði stofnunna fyrir svona galskapsmönnum eins og þér og alls konar fólki og Ögmundur lenti í því sennilega ekki öfundsverða hlutverki að þurfa að verja gamla systemið og þá verður nú tölverð átök mjög skemmtileg, ég hef gaman að átökum og jú, ég hef oft beðið lægri hlut í átökum en þá sleikir maður sárin og safna nýjum kröftum. En þér finnst gaman í stríði? Ég held að svona ef maður nota nú kvikmyndamál þá sæk ég í það sem heitir action. Þannig að hérna þetta, þessi ár hér á sjónvarpinu voru skemmtilega þessu leit. Það var gífuleg breyting og mikil átök og við Ögmundur stíðum í mitt oft mjög krappan dans. Ég var nú mjög svona sáttur við dansinn því ég fylgd honum til sætis. Það er gott að heyra. En hver er maður tilbaka? Þú varst ljóðskáld í menntaskóla, þú eftir menntaskóla ferð til Svíþjóðar að læra hvað? Ég fór nú til Svíþjóðar bara til að lesa bókmenntir og læra að skrifa. Ég kunni ekki að taka ljósmynd einu sinni á þessum tíma. En af hverju kvikmyndir? Ég fundust kvikmyndir vera eitthvað svona bara fyrir fólk sem var að breyja pokkót, sko. Já, þetta var eitthvað sem hafði aldrei interessarað mig. En hvað kveikir hennan áhuga? Það er nú þannig að ég skrifa lítið leikrit sem að fær, ég skrifa leikrit þetta í sjötta bekk í menntaskóla, svo er leikritasamkeppni á Leikfélagi Reykjavíkur og þar fengu Jökull Leitin Jakobsson og Birgir Sigurðsson fyrstu velun og dómnefndin veitti litlu leikrit sem ég hefði saga sjónum heiðusvelun. Nú þetta var setna tekið upp á sjónvarpinu því að það var ekki pláss fyrir þetta á sviði, svona lítið leikrit. Ég fylgdist með því og þá allt hinu fékk ég þá hugmynd, þetta er kannski eitthvað sem á ágætlega við mig og þá fór ég fyrst að hugsa um þetta. Þá er ég orðin sko 24-5 ára. Skellir þeir í kvikmyndagerð og lærum. Þú sagði mér einhvern tímann að þú hefði lært meira í að vinna með Sven Nykvist, ef ég man rétt, heldur en á allir henni skólagöngu í Svíþjóð, í 10 daga með honum. Já, þetta er nú sko hættan oft við svona listaskóla er sá að kennarar þið viljótt bregða það svona yfir sem mystík og láta að segja ekki nemandanum allt og gera sér stóra og merkilega. Og það var nú kannski oft sem ég hafði á tilfinningunni því ég var þannig í skólanum. Ég fekk aldrei veit alveg allt. Svo var ég svo heppin að ég kom nú inn í þennan skóla eingöngu til að læra tæknina og myndmálið. Og þarna þegar menn voru að gera lokaverkefni þá voru menn að gera svona alls konar, þetta var mjög pólitíski tímar, menn voru að gera eitthvað meðvitund, pólitíska meðvitund og vandamál. Þú veist að skandinavar og sérfræðingar í vandamálum búaðu til að þau eru ekki staðar. Ég rakst á það var þannig að kona sem átti hund sem vann þannig á skólanum og hún hafði verið að leika sér að því að búa til 3 eða 4 svona gerfi indtök af þessum hundi og mér datt allt hinn í huga sennilega væri hægt að nota þennan mikla blekkingamiðil til að búa til eitthvað með hundin og nota hljóðin úr honum og búa til einhverja undarlega senu og ég bjó til mynd þar sem ég notaði þessa 3 plathunda og alvöru hundin þar sem maður er að elta hund og slíta á hann skottið og endar myndin að því hann heldur svona skottinu og það bjó náttúrulega til rosalega hljóðrás við þetta.
og ég mani til því að lokaverkefni voru sýnd þá vakti þetta alveg hrottaleg viðbrögð í skólanum þótti þið versta mál en eftir þessa nemendasýningu þá kom til mín eldri maður hét Sven Nýkvist og bauð mér að fylgjast með undirbúningi að töfraflautunni sem þá átti að fara að taka upp sem Ingmar Bergman tók sem upp og ég fekk að fylgjast með þær í 10 daga og á þessum 10 dögum held ég hafi lært allt sem ég lært þetta fag meira og minna Við skulum líta núna á frjálslega klippingu úr myndunum og sjá hvað Hrafn Gunnlaugsson kann gerði svo vel Þetta virkaði nú á mig svona eins og rockvídeó Já, það ekki Ég sé að ég hefur sett saman Mikill hasar Mikill hasar Okkar á milli, nú þarf ég að hleypa þar á skeið Hver þín besta mynd og þín versta? Þetta nú sko eins og maður ætti að gera upp á milli barnana sinna Já, en En kannski, sko mín heilstiftasta mynd, svona frásarnarlega, sennilega Hrafninn flýgur En persónulegasta myndin Óðal feðranna en þess að hún segir frá reynslu minni frá sveita á hann En versta? Ég held að enginn sé verst eins og það kannski svona þær stórbrotnustu senunar þær eru held ég í skugga hrafnsins og Hvítavíkin svona stærstu senunar en það er ekki þar með að ég sé dómbæra á þetta en þetta svona það sem mér finnst ef ég ætti að tjá mig eitthvað þetta Það ertu með hundruð manna í kringunni, þú ert að stjórna einhvern veginn finnst mér það Hrafn að þú verðir að stjórna öllu í kringunni þar sem þú ert, þar sem ég ráða ferðinni Er það rétt hjá mér? Nei, en ef ég sit undir stýri þá tek ég stýrisjólið Það er nú þannig og hérna ég hef gaman að því að stjórna annars væri ég ekki leikstjórn En þrátt fyrir að vera mikið í margmenni og stjórnandi ertu geimfari? Jú, svo við meðum ekki gleyma því sko að kvikmyndaleikstjóra starfið oft mikið einfara starf því að kvikmyndaleikstjórinn hann er mikið einn með sínu verki, þarf að vera einn þetta mjög erfið vinna maður þarf að hafa mikið naga ekki að blanda geði við á marga ekki að taka inn á marga áhrif heldur reyna að halda einbeitingunni og þegar til dæmis þegar við erum í tökum og svona þá er ég ekki eins og að drekka kaffi til að hérna tjúnast ekki á mikið upp, ég reyni hérna að fá mjög reglulegan svefn og halda mér mjög mikið niður á jörðinu eins og svo. Sem við segja og sett líklega eins og svona eldfjall á eyði eyju en hvað það það er sagt að þú framkvæmir flest af því sem þetta dettur í hug er þetta svona rótgróið hugrekki eða bara stælar? Nei, þetta nú held ég bara ástríða oft eins og vorum að tala um að
Ögmundur segir hér áðan að því mér minnist að það sem að sagði að ég framkvæmdi þær hugmyndir sem ég fæ. Ég hefði aldrei komið hér að sjónvarpinu til dæmis á sínu tíma sem dagskrárstjóri ef ég hefði ekki ætlað mér að framkvæma hér stóra breytingar. Og ég hefði engan áhuga á að koma hér til að ná mér í þægilegt sæti enda á ég ekkert mjög auðvelt með að sita lengi kjur. Nei. Þannig að ég kom hér til að stjórna og vera dagskrárstjóri og ég ætlaði mér það. Ég var hér í tiltölulega skamman tíma og kom í gegn þeim breytingum sem ég ætlaði mér en þú veist þetta vinnur mjög hægt sko ég núna að sjá á dagskránni þætti sem ég setti í ganga sínum tíma sem dagskrárstjóri eins og svartur sjóra síld konur í íslensku ljóðlist uppskeran er lengi að koma Mér finnst kynst þér lítilega að það séu nú margir býsna margir persónuleikar í þér Hver er svona þín sjálfsmynd? Ég held ég veit það ekki það kemur fyrir að ég vakna á morgnana lít í speil og segi þú líkist mér Nú en víkjum að viðkvæmum máli kannski Nú fékk hvíti víkingurinn þessi mesta stórmynd sem að við höfum ráðist í Það þú og við Íslendingar jáfram Mjög slæma dóma og litla aðsókn hér heima Hvers vegna? Já, sko hvíti víkingurinn er skrifaður sem sjónvars þáttaröð Fjóri sjónvarsþættir og í upphafi var alls ekki svo hugmynd til staðar að gera úr þessu kvikmynd og þegar ég svona hálnaður með að taka upp sjónvarsþáttaröðina þá farið að gauka þessari hugmynd að mér að búa jafnfram til kvikmynd og ég sagðist vilja bíða mér það þangt ég væri búinn með sjónvarsþáttaröðina nú við gengum frá sjónvarsþáttaröðinni í vor kláruðum hana og ég var mjög sáttur við það verk og þá félst ég á það að reyna að búa til kvikmynd úr þessu og við tókum okkur til ég hafði ágætan klippara sænska konu sem hafði meðal annars stytt niður Fanny og Alexander á sínu tíma og við bjuggum til kvikmyndaútgáfu af þessu verki sem var 168 mínútna löng af þessu aðeins löng kvikmynd vegna þess að mér fannst mikil ögrun að reyna að segja þessa löngu sögu í stuttu máli nú svo skoðaði ég þessa mynd á tjaldi og var áskup sáttu við hana fór síðan til Ítali og Japan og þá bárast mér þær fréttir að einhvers staðar neðamáls í leikstjórasamningi stæði að ef að lengd myndarinnar hindraði dreifingu þá gæti framleiðandi stytt myndina og í samráði við leikstjóra en það sem ég hefði verið í Japan hefði ekki náðsneitt sambandi mér og nú væri stutt í frumsýningu svo þeir hefðu tekið sér til stytt myndin klukkutíma nú þá passaði tónlistin við myndin ekki lengur við hana og þannig að þeir hefðu líka gert nýja tónlist við hana og þetta þótti mér nú nokkuð grimm aðför að sjálfu mér en það var ekki þetta að gera ég athugaði með hvort ég gæti stoppa þetta og fleira en mín staða gagnvart kvikmyndin og ég ekki við sjónvarsþættina heldur þessari kvikmynd var mjög veik þarna vegna þess að ég hafði bara hreinlega samið að mér þannig ég gat ekkert gert En við, þú stendur bara fellur það ekki með sjónvarsþáttunum? Nei, sko, þess vegna kom ég nú ekki einu sinni á frumsýninguna en það breytir því ekki að myndmálið og visjónin eða sýnin í kvikmyndin er svo samanáttla og í sjónvarseríunni en það er allt önnur saga ef þú tekur klukkutíma burt úr kvikmyndu getur rétt ímyndað hvað sagan og karatersköpunin breytist en ég sem sé þegar þessi mynd kom og fekk mjög slæma gagnrýni hér heima og fekk að vísu mjög blandaða gagnrýni erlendis sem staðar ágæta þá hugsaði ég sem svo já ef að þetta væri eini árangurinn af öllu þessu starfi þá væri ég sennilega alveg niðurbrotinn maður en ég veit að þessi þáttaröð kemur svo ég ákvað að vera ekkit að bera harmin á torg og lét þetta svona bara líða hjá Við erum þegar konum fram með tímarhafn og ég geti verið með þér í allt kvöld en það segir í Grettisögungstar að engi skapi sig sjálfur Hver hefur skapað Hrafn Gunnlaugsson öðrum fremur? Já, það er öruggt að það er ekki gagnrýnendur sem hafa gert það vegna þess að ef að ég hefði tekið mark á gagnrýnendum í gegnum tíðina sérstaklega gagnrýni sem Hrafninn flýgur fekk á sínum tíma þá var ég löngu hættur að gera kvikmyndir þannig að innst inni þá reynir maður nú að lusta á þessa rödd sem berst út úr hjartanu og fylgja henni og ég held að sá sem gerir það hann sleppur úr bardaganu lifandi þó hann verði stundum sár Þú ert mikill sögumaður, kvikmyndagerðarmaður verður í því til æviloka
Ég hef mjög gaman að því að takast á við verkefni þar sem að mér finnst vera eitthvað spennandi og ég held að það sé ágætt að breyta til. Ég hef verið framkvæmdastjóri listahátíðar um tíma, svo vann ég við sjónvarpið, svo hef ég verið að leikstýra mikið erlendis, en ég býst við að ég komi hér aftur að sjónvarpinu eftir svona rúmt ár og þá skemmtum við okkur saman. Hrafn Gunnarsson, takk fyrir. Það var Hrafn Gunnarsson.